Dukan leibro, mi leibro. Nabonchauvin nikho pha, tunia hi chapang hijongle katupa khat, janlha Portugal te hatmo chu ana puhnat val a, ana kap ahin, chuchu ka status a kakoi ahile brother Paulin Ronaldo diehard fans in ahin puhnat na jal a chu ama mitlhi thehna ding ti tabang khat na hi, nehthei chohna ding sum ahin thot in, chuchu, brother Paulin nahin pe e kati ding, chu nehthei kahin la ding, kaloi teni toh hin, katupa kaga pe diu ahi e, hiche video chu chomcha hijongle ana ve khom u hite. Tua hi, nehthei kala chai uvin. Tua kaga che diu ahitai. Hilu han tang o. As nang Messi ni ki. Messi na ga sa. Lim yong Messi ta kilo e. Messi ni ya. Messi le jo te nehthei kitoh te. Messi ni ya na. Ko du te ta ei ni chom kitoh. Messi te thi thi bu bang ka bol ni. Messi ho thi thi le bu bang ka bol. Ei ha. Nehthei tong kap thao kha ve. Lai to ta. To tang lai chom. To la to tang lai khon. To tang. Ama hi, tunia hi, video katupa hi, ama hi, namin kasei ti khat ve lang ho. Vavang. Dunvang ho. Ama hi Vavang hi janlha a Portugal te hatmo chu. Apuhnat val a vet nauva kona hi, hung jamdoh a, hung kap a anu in apan ahin vo ahisa ahile. Portugal te Ronaldo ho, ana kap jeh uva, ana hatmo jeh uva, ana kap kha ahin. Tunia hi, hiche video ahile, Paulin Lalkhongsai, PR7. Ama in Ronaldo diehard fans in ama in ahin sponsor ahin, thahau nai uvin. PR7, PR Kuki Paulin Lal, ama in video hi ahin sponsor ahin, hijat hi, thil kahin chohpeh uvin. Tunia hi, Ronaldo angailut val jeh a chu, Ronaldo fans ho in ngailutna jal a ama ana kap kit louna dinga chu. Hiche hi nehthei ho ahin thot u ahin na. Na jong, chu nehthei hi naneh ding ban teng le. Aban le apeh kit diu lou na. Ile hatmo va tai Ronaldo ho chu. Hat lou lai. Hat lou chu. Hat nalai u na. Apeh diu, athi thi chu thi ta. Thi pai pai u ta. Aban le koi toh kichem diu Ronaldo? Switzerland ba. Switzerland na. Acha, tua ahile, ahatmo mo chu. Naha kap che kit di dan ham ahile, kit di dan. Na kap kit tho tho jing. Thi leo kap kit na ta. Ele, hung nai tong chu langa. Thi ve ta video. Long ve ji tong kha ve. So. Ama hi, Ronaldo diehard fans in, Portugal diehard fans jong ahin. Alim jong hi Portugal ho toh kilou thei. Mi hoi tah ahin ama hi. Danilo toh kilou. Danilo, William na, Danilo kiti ho toh kilou thei na. Aya chu, tunia hi, janlha a na kap a chu na. Paulin Lal, het ni ba. Ball pet thim pa ho. Tusam pa ho. PR, ama Ronaldo fans a na. Ama in, lungset val jeh a chu. Ana kap ta ahin. Aban teng le, Ronaldo banga khu na. Lunglet ding na. Kap ji lou diu, champion hi tho tho diu ahi, hapan a pan diu ahi na. Atia chu video hi nang na kap lom ding a. Chu nehthei ho tampi nan thot ahin na. Brother Paulin Lal chunga kipa thu gasei o. Brother PR7. Long ve ta. Brother PR7. Thank you. Thank you. Khamsamida ti tang o. Na chu nang chu hi, na tu na chate, na u te, na nao te, na neo ve na. Tu kal kap ji ta hi to. Na na. Ronaldo chu na kap pi ji ta lou di na. Acha, hichu ahin chapang hijongle. Football lunglutna khat anei a chu, apanpi ho hatmo a, hichan gei a chu, emotional ana hi kha ahin hijongle. Chapang hi a chu, aga gel thim, Golhang Paulin Lalkhongsai ama chunga kipa thu kahin sei, aman gel thim jal a. Hichan hi thil ahin bolpi ahin, ama jal in kipa thu kahin sei. Ele, tuin chi, khatvei ga ne ti mo, na ne pet mukbang ga bol ti mo. Na, jo, ga khe o, ga khe o, ga. As. Football thu. Messi. Ele, Messi toh Ronaldo hi, hoiche ho them masa ahi, nang ga gel dan ahi? Ronaldo. Ronaldo. Hoilai tah ho them masa a? Ronaldo. Ronaldo hoilai tah ho, na pu na, them masa na ma, Ronaldo. thai ji ho. Mi thai ji na. Alim jong hoi na sa jeng khat hai. Acha. Hoi sa. Ele. Messi them ka sa jo e. Ronaldo. Messi them ka sa lou. Messi them sa kit lou. Messi them sa lou. Messi them pen ahi to. Them pen ha. Messi. Them pen lou. Messi chunga. Pele them pen. Ronaldo hoilai club ma kichem hai? Portugal to Manchester United. Portugal to Manchester United na. Ele, Portugal a ho koi koi na het kichem hai? Player ho ho. Ronaldo bou na het khat hai. Ronaldo to Pepe to. Pepe to Ronaldo. No khanglai a chu amani. Ahan loi hi a chu amani ho na ahet dan chu na. A senior lang ho, ahan lang ho bou het he. Ronaldo style khat ve ga bol sok te na. Ronaldo goal an khum ji phat le khun na. Kipiti an bol a aman celebrate a bol diu a style pa ho na. Hiche pa khat ve mipi vet dingin ka bol. Hai ta. One, two, three. Hai, bol na. As. Khat ve langa pan khun hung lhai lang hin tha bol kit te. One, two, three. Langa pan hung lhai kit lang bol kit ta. One, two, three. Langa pan hoi ti nan bol na. As. Hichu Ronaldo style chu na. Ale, tuchung World Cup hi kon lan te na ti ai na lunggel a hi? Portugal. Portugal. Portugal in la nge nge ai le ipi na bol dem? Ha, mukbang na bol lou do. Argentina nop le bou he. Argentina nop ma hi le ipi na bol ding? Mukbang. Mukbang na bol ding. Ipi da Argentina te na vet da ham? Saudi Arabia te bon kijo lou chu kon chu ve. Argentina te ho. As. Tua hi Ronaldo in neh thei an hoppi di tai. Ga hoppi o. Nao ho. Chene kichu chene. Chu cha cha ing ham. Ma he nao he. Hello. Ma he ka chate ni ahin. Good morning to my channel. Go my Ma he ka upa chate ni ahin, ma ni hi ka unu chate ni ahin, ka tute ni ahin. Mo he kei banga bol na lunglut tho dan he. Ele, nang, gun nang ipi ni? Neymar. Neymar. As, ele, nang la. Sang nang la. Messi. Ha? Messi. Messi. Portugal. Portugal. Thank you, brother Paulin Lal. Ale. Mi kipa vala na ka. Ka lungmo han jeng na. Na. South Korea te khat chan na. Amaho kipa vala ka ka. Na ka jeng na. Yes, yes. Na pu na tho dan chu na nang chu. Ka pu ven pu to koi ba ha chu. Bye bye. Bye bye. Acha. Bol tho la Ronaldo pi a gym lou pi me. Nang khum ta, khum ta.